коллективов «Океанская весна» вручается детской драматической студии «Кустук». Бары Mortal Kombat'ынан, компьютернай оонньууларынан аралдьыйа сырыттахтарына, соҕотох биир ыраастык өтө көрөр киһи баар этэ. Кини бу саҥа улаатан эрэр ыраас, инники кэскиллээх атын дьиэ кэргэн оҕотун олоххо туһата суох билиинэн буолбакка, чахчы олоҕор туһалаах өйү-санааны, бу Саха сиригэр буолан ааспыт бастыҥ дьон туһунан түбэлтэлэри кэпсиирэ, ол дьон олоҕуттан быһа тардан инсценировкалары туруоран кинилэр буолан ылар этибит үөрэхтэн иллэҥ кэммитигэр Чөркөөх нэһилиэгин оҕолоро. Ийэм итинник идэни талбата эбитэ буоллар, суох буолуохтаах этэ саҥарар былаас ол күн чахчы. Кини бу аан дойду туһата суох сымыйа пропагандатынан өйдөрбүтүн быһа сиэппэккэ эрэ, чахчы олохторун кэскил туһугар анаабыт дьон уоттаах сүрэхтэрин биһиги кыра оҕолор сүрэхтэрбитигэр тэптэрэрэ. Норуот тыыннаах хааларыгар культурата саамай үрдүккэ турар буолуохтаах. Культура ол аата төрөөбүт дойдун дьоно тугу-тугу ааһаннар эн төрөөбүт дойдун диэн ааттыыр сирин төрүттэммитэ, көннөрү олорор олоҕун сыала төрүттэнэр культура күүстээх эрэ буоллаҕына, билигин ыйыт эрэ дьонтон олоххут сыала диэн тугуй диэн. Биир эмит киһи этиэ да саха буоларбытын харыстыахтаахпыт, ол эрэ биһигини сирэйдээх гынар, ол эрэ туһугар сүүрэн-көтөн олох аныахха сөп диэн. Аны үөрэҕи ылыахха. Үөрэҕириигэ быйыл 4,5 миллиард солкуобай көрдүлэр. Дьэ, тугу биэрди биһиэхэ ити сахаларга? Төттөрүтэ үөрэхтэммит дьоммут бары көһөн барбатылар да. Төрөөбүт дойдутун историятын үөрэппэккэлэр, өбүгэлэрэ туох сыранан бу күн кинилэргэ маннык буолбуттарын билбэттэриттэн, культура улаатар оҕолорбутугар туһааннаах болҕомто уурбаттарыттан сылтаан, дойдута суох курдук үөрэхтээх дьоннору ииттилэр. Онто аһылтаан олус кырыымчык, олус аҕыйах ахсааннаах саха төрөөбүт сирин сайыннара хаалла. Ол аата культураҕа үөрэҕирии бюджетын тэҥэ үп көрүллүөхтээх. Культуралаах эрэ саха төрөөбүт дойдутун патриота буолар. Үөрэх уонна культура тэҥник биир кэккэҕэ туруохтаахтар. Чахчы сахалыы тыыннаах, чахчы ыраас сахалыы тыллаах сахалар, саха буолар диэн тугун билэн киэн туттар, саха туһугар охсуһар, сахалар элбэтэбин диэн кэскиллээх иллээх дьиэ кэргэн оҥостор өйгө-санааҕа туох тиэрдэрий? Биллэн туран, культурабыт эрэ. Онон культура күүскэ сайдыахтаах. Культура оҕо саастан саҕаланыахтаах. Хас биирдии бэйэни салайыныыга оҕону уһуйар драматическай саатар кружок баар буолуохтаах. Культурабытын өрө тутуохтаахпыт, ону өрө тутарбытыгар ресурс баар, кадрдар бааллар, кыах баар, барыта баар, маны саалаан эрэ биэриэхтээхпит. Дьэ бу маны өтө көрөн, мин ийэм Матрена Николаевна Вырдылина оҥорон саҕалаабыт. Дьэ бу маны өтө көрөн сахаларга уустук кэм иһэр эбит, саха оҕото онон-манан солуута суох компьютернай оонньууларынан иирэр буолара тохтотор, ол утары үчүгэй методиканы толкуйдаабыт эбит мин ийэм. Сахаларга улуу киһи биһиги ийэбит. Тоҕус саханан сахалары дэлэппит киэҥ көҕүстээх күүстээх ийэбит. Саха дьоно саҥарар былаас куолаһын истэн эһиги сүрэххит уотунан умайбыт буоллар, ити мин ийэм үлэтэ. Маннык буолуоҕа хас биирдии саха оҕото. Онон театр сылыгар оҕо драматическай кружоктара нэһилиэк аайы арыллыахтаахтар. Саха күүстээх буоллун, ол ахсын методика баар, барыгытын театр сылынан, омукпут кэскилин бэйэбит оҥорон иһэрбитинэн.